Iso vet ip toe Christmas dinner witte my arm in asling. E verhouene gaspet. My son lag het aansyd, sy was difficult eisterdai. My wievertag het haar lesson. Ismelet. Bechose rig ten te doorbelrang. E pillet uit my recorder aan het open het te door. Goed evening of fieker. Kwome in. Tyd hou het I was oud. Invisible. Ja sy toe control. Wat ty dint knof. It recorded e verreiting te triats te abise te plan to steal my house. Taat Christmas I dint gevergifts. I gaf evidense. My dochter in love left in handefs. My son kultend look me in te eie. Never mistake se lense voor weakness. So me prei duisend rin het weids aan vigits bak. Were are hou watching from. Drop our location het like aan subscribe.